E ʻaʻai teie i hurihia e Aline Titiehu Heitaʻa Archier, tāhōhoʻahia e Heinui Le Cael, nō te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. E parau tumu teie nō te taʻere māʻohi. Tē faʻatiʻa nei i te rahuraʻa o te mau henua ʻEnana. ʻA hiʻo anaʻe. I te tau anoano ra, tē vai ra toʻopiti atua, ʻo Atea, e tōna hoa vahine, ʻo Atanua. E moana ʻaʻano te ao i taua tau ra, e oraraʻa ʻoaʻoa tō Atanua. E ʻua tae i te taime, ʻua taʻahoa ʻo Atanua i taua oraraʻa ra, ʻua ani ihora i tōna hoa tāne i te hōʻē fare nō rāua. ʻAita i maoro, ʻua faʻaara atu ra ʻoia i tōna hoa vahine. I teie iho ā pō, e patu vau i tō tāua fare, e tupu tā ʻoe aniraʻa hou te maruao. ʻUa tiʻaturi ʻo Atanua e ʻua tīaʻi. ʻUa topa te rā, ʻua ʻapi te ao i te ruʻi, ʻua haruru ihora rā te reo o Atea i roto i te pō uriuri, mā te faʻaue i te mau atua ʻia rahu i tāna haʻa. E aka ua ē, e aka pito ē, e aka poto ē, e aka hana ē, e aka nui ē, e aka iti ē, ʻa faʻatū i te fare. E ruʻi mana taua ruʻi ra. ʻUa tairuru te mau mana atua atoʻa. ʻUa māʻiti ʻo Atea i te vāhi e tū ai tōna fare, i niʻa i te ʻaʻano o te moana. I te ʻōmuaraʻa, ʻua pātia ʻoia i nā pou pāutuutu e piti, nā mauhaʻa faufaʻa roa aʻe o tāna rahu. Mā te taʻu i te mau pūai atua atoʻa, piʻi ihora, ʻo ʻUa Pou teie. I muri mai, ʻua rahu i te pou tāhuhu, nō te nati atu i te nape, i niʻa i nā pou tiʻa e piti. Piʻi ihora, ʻo Hivaʻoa teie. I roto i tāna paturaʻa, ʻua haʻapaʻari ʻo Atea i te muaraʻa o te fare i te tahi mau pou huru rau. Ui ihora ʻo Atanua i tōna hoa tāne nā te ātea. E aha atu ra tō tāua fare? ʻUa pāhono mai ra ʻoia mā te tuʻutuʻu ʻore i tāna haʻa, tē oti mai ra. I te reira taime, ʻua rū atu ra ʻoia i tāna haʻa, e i tāpoʻi fare, ʻua tāmau ihora i te mau rāʻau, e ʻua nā ʻō atu ra, ʻo Nukuhiva teie. Tē tuatāpapa noa ra ʻo Atanua i te ʻohipa a tōna hoa tāne, nā ʻō atu ra. E nāfea tāua i te tāpoʻi i tō tāua fare? E tāpoʻi i te nīʻau, te reo ia o te tāne. I reira, ʻua raraʻa ihora i te tāpoʻi mā te haʻapaʻo maitaʻi i nā tuhaʻa e iva, nā ʻō atu ra, ʻo Fatuiva teie. Mātaʻitaʻi noa atu ra ʻo Atea rāua ʻo Atanua i tā rāua i rahu, ʻo te āraʻa rā i niʻa i te moana ʻaʻano. Nō te ʻaravihi e te haʻapaʻo maitaʻi o Atea, ʻua ʻōpua ihora e heru i te hōʻē ʻāpoʻo nō te tanu i te mau huʻahuʻa e pararā ra i niʻa i te repo fenua. Tē piri mai ra te maruao, ʻua haʻavitiviti i tāna ʻohipa. Tē tāmoemoe noa ra ʻo Atanua i te hitiraʻa o te rā, nā ʻō ihora. ʻA haʻaviti e ʻo Atea. Piʻi ihora ʻo Atea, ʻo Tahuata teie, parau faʻahou mai ra Atanua. Tē tuō mai ra te manu o te poʻipoʻi i te rā. ʻO Mohotani teie, parau atu ra ʻo Atea. ʻIa ʻore ʻia roʻohia mai e te ao, ʻua heru rū ihora ʻo Atea. ʻUa haʻavitiviti i te faʻaruʻe i te mau huʻahuʻa i roto i te ʻāpoʻo, e nā ʻō ihora, ʻo ʻUa Huka teie. ʻUa tae i te taime, ʻua maruao, tē iti ra te mana atua o Atea. ʻUa rohirohi roa, terā rā, tē ʻoaʻoa ra i tāna haʻa. Nō tōna faʻahiahia i te mātaʻitaʻiraʻa i tāna ʻohipa, ʻaita i haʻapaʻo i te hitiraʻa o te rā i niʻa i te ʻiriātai. ʻUa faʻahiahia roa ʻo Atanua i te nehenehe o teie ʻohipa, mā te mātaʻitaʻi atu i te ʻiriātai. Noa atu tōna ʻoaʻoa, ʻua rū ihora i tōna hoa tāne. ʻA haʻaviti e ʻo Atea iti ē. Tē māramarama ra te henua ʻEnana. Nā roto i te hōʻē pūai taʻa ʻē, ʻua tāpeʻa ʻo Atea i tōna mana atua, nā ʻō ihora, ʻo Eiao teie. Hōʻē noa ruʻi, tē rahuraʻahia te henua ʻEnana. Teie ā mahana, mea haʻapeu nā te taʻata ʻEnana i te faʻatiʻa i teie ʻāʻai nō te tau tahito ra. Nō roto mai ʻo Atea rāua ʻo Atanua i te nuʻu o te mau atua māʻohi. ʻUa ʻōpua ʻo Atea e patu i te hōʻē fare. ʻUa tūʻati teie paturaʻa fare i te hōʻē rahuraʻa ʻo tā ʻoe i ʻite na. E aha teie rahuraʻa? ʻUa tūʻati teie paturaʻa fare i te rahuraʻa o te mau henua ʻEnana mā. ʻO ʻUa Pou, ʻo Hivaʻoa, ʻo Nukuhiva, ʻo Fatuiva, ʻo Tahuata, ʻo Mohotani, ʻo Uahuka e ʻo Eiao. E aha te iʻoa o teie mau ʻāʻai nō te rahuraʻa? E parauhia teie mau faʻatiʻaraʻa parau nō te rahuraʻa, te mau ʻāʻai. E auraʻa pāpū maitaʻi tō teie mau fenua o teie taʻamotu. E aha te auraʻa? ʻO Uapou, ʻo Hivaʻoa, ʻo Tahuata, ʻo Eiao. E auraʻa parau tō teie mau fenua. Te tauihaʻa faʻaʻohipa nō te patu i te fare o nā atua, o nā pou ia e rua, ʻo Uapou, ʻo Hivaʻoa, te pou tahuhu. Te tahi taime i roto i te paturaʻa, te maruao, ʻo Tahuata ia, ʻo Eiao, te hitiraʻa o te rā. ʻUa riro teie mau iʻoa ei tūʻatiraʻa i te ʻāʻai o teie taʻamotu e te ihi haʻafenua nō te mau henua ʻEnana mā. ʻUa vai noa teie mau iʻoa fenua e tae roa i muri mai i te taeraʻa mai o te mau ihitai pōpaʻa. ʻUa tāʻamuhia te iʻoa o te mau vāhi e te faufaʻa o te mau tauihaʻa e te tau i roto i te ʻāʻai nō te rahuraʻa o te mau henua ʻEnana mā. ʻIa taiʻo maitaʻi ʻoe i teie ʻāʻamu, e arataʻi ʻoia i tā ʻoe mau ʻimiraʻa nō te mau ʻāʻai nō te rahuraʻa o te ao, ʻaore rā nō te rahuraʻa o te tāne e te vahine mātāmua. Terā ia, e tuhaʻa teie nō te ʻāʻai, te henua ʻEnana, hurihia e Aline Titiehu Heitaʻa Archer vahine, tāhōhoʻahia e Henui Lekai, e neneʻihia e te pū CRDP.